Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Китай Халӑх Республикин Хусанти тӗп консулӗпе Сян Бопа тӗл пулчӗ. Унта сӑмах Сычуан Чӑваш Ен агропромышленноҫ паркне тӑвас проект пирки пычӗ. Ӑна 2019-мӗш ҫулта пуҫарса янӑ пулин те вӑл вӑй илеймен. Тӗл пулура хӑмла ӗрчетес ӗҫе аталантарасси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Китай Халӑх Республики Чӑваш Енӗн тӗп партнерӗсенчен пӗри. Икӗ республика пӗр-пӗрне мӗнпе тивӗҫтерме пултарни ҫинчен кӑҫал утӑ уйӑхӗнче Екатеринбург хулинче иртнӗ Иннопром форумра та сӳтсе явнӑччӗ. Раҫҫейре хӑмлан 93 процентне Чӑваш Енре ӳстереҫҫӗ. Ҫапах та 8 тонна лартма май пулсан та палӑртнӑ ӳсен-тӑрана 200 тонна кӑна туса илеҫҫӗ. Хӑмлана республикӑра ҫеҫ мар, ытти ҫӗршывра та усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӑна ыйтакансен йышӗ ӳсет. Чӑваш Ен Китай ҫӗрне чӑх какайӗ, пылак ҫимӗҫ, тӗш тырӑ тата электричество хатӗрӗсем сутассипе аван ӗҫлет. Кӑҫал вара ытларах пӑрҫапа тивӗҫтересшӗн. Китай Халӑх Республикин Хусанти тӗп консулӗ Сян Бо апат-ҫимӗҫпе пӗрле туризмпа вӗрентӳне аталантарма та сӗнӳ пачӗ. Ҫавна май гастрольпе республикӑри юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсене чӗнчӗ. Ҫакӑ Китай ҫыннисене чӑваш халӑх культурипе тата йӑли-йӗркипе паллашма пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Татьяна Молокова, Сергей Емельянов.